amgylchedd Dewi Sant. Y pethau bychain hynny, y welsom ganddo o dyr a ras i'w dysgu yn awr teyrnas nef. Rhag awel ber glyn rhosyn, foed niwl pob pleidio chwant, nes uno Cymru'n rhywmyn, brawdoliaeth Dewi Sant. Oes lamp y gair i arwain yn gwlad drwy'r hirnos ddu, ar weddi'r saint fynd dadain dros fywyd Cymru fydd. O arglwydd Dduw ein tadau, bydd eto'n Dduw ein plant, a chadw Cymru ninau yn Gymru Dewi Sant, 833. Ydy o Dduw a ben, ystafolion terholion. O Dduw ein tad, dyn ni yn diolch i ti am y cyfle sydd gyda ni o bore yma i ddod ynghyd yn enw Iesu Grist, i canu mawl i ti, i daddoli ti, i fod yn plith hyd arolwyr, a jyst mwynhau dy gwmni di yn ein plith. Dyn ni yn enwedig y bore yma yn diolch i ti am ein nawdd Sant Ddewi ac am yr etifeddiaeth Cristnogol cyfoethog sy'n gyda ni yma yng Nghymru. Ble gallwn ni edrych yn ôl at yr hyn fod ti wedi wneud yn plith ein genedl, a da ni yn diolchu ti am y gwaith arbennig fod ti wedi wneud. Ble mae nifer wedi troi ato ti mewn ffydd, a mae gyda ni jyst gymaint o straeon o'r hyn fod ti wedi wneud yn y gwlad yma. A da ni hefyd yn deheu i gweld mwy. Dyn ni'n deheu gweld dy waith yn ein plith heddiw. Felly o arglwydd, dyn ni'n dal ar dy addewidion di i ni heddiw
yn Iesu Grist. A dyn ni'n gweddio a bydde ti'n dod yn ein plith a bydde ti'n newid bywydau yn enw Iesu Grist trwy nerth yr ysbryd glân. Dyn ni'n gweddio heddiw o arglwydd y bydde ti gyda ni yn ein wythfa a bydde ti yn, bydde ti'n symud yn ein plith a bydde ti'n troi calonnau at y ti. Dwi'n gweddio dros pob unigolyn sy'n cymryd rhan a bydde ti'n rhoi nerth iddyn nhw trwy dy ysbryd glân. I ti ddefnyddio nhw lles dy bobl di yma y bore yma. Arglwydd, os mae yna rheswm i ni lawenhau y bore yma, da ni'n brif lawenhau felly. Os mae yna poen yn ein plith o arglwydd, da ni'n ddod na'n holl anghenion o dy blaen di. Dwi'n gofyn am iechad, dwi'n gofyn am bendith, dwi'n gofyn am llesiant yn ein eglwys ni. O arglwydd, da ni felly yn cyd gweddio y gweddi y dysgodd ein harglwydd Iesu Grist i ni weddio yn wyneb holl angen yn ein byd, yn wyneb yr holl poen, yn wyneb yr holl bethau sydd ar ein calon ein byd. Ein tad, yr honnoedd yn eraill, sa'n teiriau deled y ringlas, gwneud dewis, megis yn y gen, felly ar y gyfnod. Dyro i ni heddiw ein barad ein hyddiol, a maddau i ni ein dywetio, fel yn ddeud i ddau yn dywetwyr, ac nad arwain i ni o'r dywediad, eith ei gwared i at hanes sy'n sy'n i'w ddeud ar ner, ar y gorau yn oes. Amen. Amen. Felly, da ni fi'n ganu gyda'n gilydd yr emyn nesaf, 412, 412, cariad Crist sydd yn rhyfeddol o gariad mawr, mor dal fedrai byth fynd drosto fe, mor ddofn fedrai byth fynd dan o fe, mor llydan fyddai byth fynd heibio fe o gariad mawr. 412. Dwi'n gwybod y gan yma, yn mis mawr yn y metro. Ynde? Dych chi wedi dysgu mis mawr? Felly, pawb i ganu. Oce, pawb i ganu efo ni. Mis mawr yn metro.
Mae'n gyfred so? Pwy yw nawdd sant Cymru? Ble cafodd ei fagu? Pwy oedd mam Ddewi, sant Ddewi? Enw'r tad, beth ydoedd? Ble roedd ysgol Ddewi? A wyddai ef am Iesu? I Ddewi farw. Dyma pan y dathlu'n. Waw, ti'n fawr iawn. Chi'n gwybod be? Do, fan hyn, ie? Na ni, mae'n iawn o fanna. Dwi yn cael rhannu efo chi tipyn bach am Dewi Sant bore yma, ac am rywun hyd yn oed mwy pwysig na Dewi Sant hyd yn oed, so mae hyn yn gyffrous. Ac mi oedd gen i fi rhestr o ffeithiau i sôn am Dewi Sant, ond o'n i'n meddwl, sbio ar o'n bore yma, mae yna rhai fan hyn yn arbenigwyr ar Dewi Sant. Dwi'n gallu gweld, da chi wedi dod yn hyderus bore yma, bod chi'n gwybod bob dim sy'n ei wybod am Dewi Sant. Felly, yn lle deitha chi, dwi'n di holi chi quiz, oce? Dwi'n rhoi sialens i chi. A da ni wedi cael lot ar atebion y fanna, felly gawn ni weld pwy oedd yn gwrando, pwy oedd dal yn cysgu. Gawn ni weld. Reit, so mynd i gael 5 cwestiwn, a wedyn 1 cwestiwn bonus, iawn? Felly, paratowch. A'r cwestiwn cyntaf, fydd yna 2 opsiwn i chi, ddim yn rhy galed, dwi'n glen efo chi. Felly, y cwestiwn cyntaf ydy, pam bod ni'n cofio am Dewi Sant ar Fawrth y cyntaf? Ac opsiwn 1 ydy, oherwydd cafodd ei eni ar Mawrth y cyntaf, neu nath o farw ar Fawrth y cyntaf. Felly, os ydych chi'n meddwl gafodd ei eni ar Fawrth y cyntaf, dwi eisiau chi roi dylon yr awyr. Ac os ydych chi'n meddwl nath o farw ar Fawrth y cyntaf, dwi eisiau chi roi bawd i lawr. So, geni ar Mawrth y cyntaf, ta marw ar Mawrth y cyntaf. Gen i weld, mae pawb yn deud ei fath yma. Mae rei ddim yn gwybod. Rhowch ges, dyma mi di embarrassio chi. Mae pawb yn deud. Pawb yn gwrando. Da iawn, pwynt i bawb. Oce. Cwestiwn rhif 2. Barod Peris? Iawn. Ble gafodd Dewi Sant ei eni? Iawn. Felly, os ydych chi'n meddwl gafodd ei eni yn hen fynyw, dwi eisiau chi roi dwylo ar y pen. Os ydych chi'n meddwl gafodd ei eni yn tŷ Ddewi, dwi eisiau chi roi dwylo ar eich clun. Clean names? Iawn, so hen fynyw neu tŷ Ddewi, lle gafodd ei eni? Mae lot o bobl yn dweud, pawb, dwi'n meddwl bod chi sbioed o gwmpas yn yna. Pwy di'r expert? Da chi gyd yn iawn, da iawn, ia, hen fynyw. Reit, cwestiwn rhif 3, beth oedd enw mam Dewi? Os da chi'n meddwl non, dwylo ar yr ysgwyddau. Os da chi'n meddwl Nancy, dwylo ar y pengliniau. Non ta Nancy. Da chi, o'n gwybod bod chi'n arbenigwyr. Da iawn, chi gyd yn iawn. Reit, cwestiwn rhif 4.
Oedd Ddewi Sant yn teithio i lawer o lefydd. Oedd wedi bod yng Nghymru, yn Iwerddon, oedd wedi bod yn Cernyw a Llydaw, bob man. O pam oedd o'n teithio i bob man? Os da chi'n meddwl bod o'n rhannu barddoniaeth, dwi eisiau chi roi bysedd ar y trwyn. Ac os da chi'n meddwl oedd o'n rhannu am Iesu Grist, dwi eisiau chi roi bysedd yn y clus. O, oce. Da iawn, pawb yn iawn, oedd Ddewi Sant yn rhannu am Iesu Grist. Cwestiwn ola. Mae yna stori am Ddewi yn rhannu am Iesu mewn lle o'r enw Llan Ddewi Brefi. Ac o'n e bobl yn cwyno yn y cefn. Dwi'n gwybod pam nhw yn y cefn. Ac o'n dweud, ni ddim yn gallu gweld, dyn ni'n methu gweld dim byd. A mae Ddewi Sant yn rhoi rhywbeth ar y llawr. A wedyn, yn ôl y sôn, mae'r tir yn tyfu fyny, fel bod y bobl i gyd yn gallu gweld ac i gyd yn gallu clywed. Ond da chi'n meddwl roddodd o ar y llawr yn gyntaf? Nath o roi hancas. Da chi'n meddwl hancas? Gewch chi wneud hyn. Ac os da chi'n meddwl Beibl, gewch chi wneud... Dwi wedi mewn hyn. Hyn. So hancas, ta Beibl. Da chi'n meddwl? Mae'r rhain dweud hancas yma, rhain dweud Beibl. Mae'n split, oce, na i dweud i chi. Hancas oedd yr ateb. Da iawn, rhain yn gwybod, dyna ni. Wel, pwy sydd wedi cael bob un yn iawn? Rwy'ch llaw fyny os ydych chi wedi cael bob un yn iawn. Dych chi wedi gerdded, a ferchog, a chi, llawn gyfarchiadau, wel, cwestiwn bonus i chi rwan. 10 pwynt i pwy bynnag sy'n gallu ateb hwn. Pwy sy'n gwybod beth oedd dywediad pwysicaf Ddewi? Rhywbeth oedd nath o ddeud, da ni gyd yn gofio. So rhywun eisiau rhoi guess am ni? Chi'ch tri, mae'n y 4 o ladies yma. Dych chi eisiau deud efo'ch gilydd? Go on, be oedd o'n deud? Be nath o ddeud? Ia, dyna ti'n dweud hefyd. Gwnewch y pethau bychan ar ferchog. 10 pwynt. Llawn gyfarchiadau. Fe roi clap i'r 4 yma. Bonus ar ferchog. Da iawn. Gwnewch y pethau bychan a mae'n mynd tipyn bach yn bellach a welsoch ac a glwsoch gen i fi. Dyna oedd Dewi'n dweud. Ond pam? Pam bod ni'n gwrando ar Ddewi Sant bar yma? Pam bod ni'n dod i'r capel i glywed am Ddewi Sant a pam ddim rhyw Gymro arall fel Bryn Terfel? Pam bod ni'n dod i'r capel i gael gwasanaeth am Gareth Bale? Na i ddeud i chi, pan da ni'n dod i'r capel efo'n gilydd, da ni yn edrych ar Iesu Grist. A dyna oedd bywyd Ddewi i gyd amdan pwyntio pobl at Iesu Grist. So da ni'n yma rili sôn am Ddewi Sant. I sôn am Iesu Grist ydyn ni. A pan bysyn ni'n neud be mae Ddewi yn ddeud a gwneud? Mae gennau stori. Mae gen i 2 frawd, Steffan a Siôn, am nhw'n hogiau drwg. Dwi'n cael dweud, maen nhw yn drwg. Ac o'n i'n byw mewn tŷ, drws nesaf i'r capel. Ac o Steffan a Siôn wedi cael golf clubs i Nadolig i chwarae golf. Chi licio golf yma? Na, ynddo. Mae rhain yn licio golf, oce. Ac un dydd, ond na sŵn smash. A dim jyst un sŵn smash, ond na sŵn smash arall, smash. 2 sŵn smash. A mae mam yn rhedeg allan i'r ardd. A mae'n gweld Steffan a Siôn ar golf clubs, ond dim peli golf. Ac yn dweud, lle mae'r peli golf, Steffan a Siôn? Oedd Steffan wedi taro'r peli golf trwy'n ffenest y capel drws nesaf. A sŵn smash oedd y peli yn mynd trwy'r ffenest. A wedyn, oedd Siôn wedi copio fo. A Siôn wedi trwy'r ffenest y capel hef. Ac oedd dad wedi cael bil mawr iawn i cael ffenest newydd i'r capel. Ac oedd mam wedi dweud, pam bod chi'n dweud Steffan a Siôn? So be yna Siôn dweud? Cos bod Steffan wedi dweutha fi, o fi'n copio fo. Oedd Steffan ddim yn boi da i copio nag oedd, ond hwnna'n syniad reit drwg. Ond, oedd Ddewi Sant yn copio Iesu Grist. Hwna ydy'r unig boi rili allan i gyd copio yn y bywyd a bod yn reit hyderus bod ni'n mynd i fyw yn iawn felly de. Gan i weld, be oedd Ddewi yn dweud? Achos bod Iesu wedi rhoi esiampl da iddo fo. Mae gennau 2 darlleniad, ac o'n i'n meddwl falle sy'ch chi'n gallu helpu fi i ddarllen nhw. So hynny'n iawn? Mae'r un cyntaf, os ydych chi'n methu gweld y sgrin, yn dod o Ioan 13,
A wedyn, da ni'n mynd i Mathew 22. A dyma 2 beth oedd Iesu'n ddysgu, pethau o Dewi Sant yn dilyn ei esiampl. Gen i weld lle ma' nhw. Ni'n dod. Ydyn ni'n ddiolchgar bod yna bobl ar y computer, a bod ni gyd yn cael ymlacio. Diolch yn fawr. Reit. Felly gan i weld be oedd esiampl Iesu i Dewi. Ydych chi ddarllen hwn efo fi? Ie? Dwi'n rhoi gorchymyn newydd i chi. Carwch eich gilydd. Rhaid i chi garu'ch gilydd yn union fel dwi wedi caru chi. Dyma sut bydd pawb yn gwybod eich bod chi'n dilynwyr i mi am eich bod chi'n caru'ch gilydd. Atebodd Iesu, rwyt ti garu'r arglwydd y dduw a'r holl galon, a'r holl enaid, a'r holl feddwl. Dyna'r gorchymyn cyntaf a'r bwysicaf. Ond mae yna ail un sydd yr un fath. Rwyt ti garu dy gylmedog fel rwyt ti'n dy garu dy hun. Mae'r cwbl sydd yn y gyfraith a'r proffwydi yn dibynnu ar 2 orchymyn yma. Mae yna un bach arall. O, nag oes. Dyna ni. So dyma be oedd Iesu'n ddysgu. Y pethau pwysig i ni wneud oedd i garu Duw a'n holl galon ac i garu pobl yn gwmpas. A dyna oedd Dewi Sant yn wneud. Caru pobl i gwmpas trwy wneud y pethau bychan. A dyn ni'n mynd i gael emyn rwan, i ni gael diolch i Iesu am ei gariad o tuag at ni, a dwi'n credu bod Carys Hughes, o Bethel yn mynd i roed yr emyn i ni. Diolch. Neu na? Mae rhywun yn mynd i roed yr emyn i ni. Dyna ni. Champion. O, dim Carys da chi? Neu. Diolch. Yn ffodus, dydy Carys ddim yn teimlo'n rhy dda bore yma, so ymddiheuriadau, ond bydd yn darllen yr emyn o'r darlleniad. Emyn 408. Halleluia, halleluia, rhoddwn ddiolch i'n harglwydd Dduw. Halleluia, halleluia, carwn fawr yw enw ef. Iesu sy'n arglwydd deiar lawr, ef fod i'w brenin y cread. Ewch ar newyddion da i'r byd, Iesu fy farw, cyfododd. Ninnau groesoeliwyd gydag ef, ganddo cawn fywyd tragwyddol. Duw sy'n cyhoeddi rhodd ei ras, bywyd yn rhad, halleluia. Dewch, canwch fawl i'r bywiol Dduw, canwn yn llon i'n gwaredwr. Emyn 408.
A daw'r datganiad yma o Matthew 25, adnodau 34 i 40. Yna fe ddywed y brenin wrth y rhai ar y dde iddo. Dewch, hwi sydd dan fendith fy nhad, i etifeddu'r deyrnas a baratowyd i chwi ar seiliad y byd. Oherwydd bym yn newynog a rhoesoch fwyd i mi. Bym yn sychedig a rhoesoch ddiod i mi. Bym yn ddieithr a chymerosoch fi i'ch catref. Bym yn noeth a rhoesoch dillad i mi amdanaf. Bym yn glaf a cymylasoch o mi. Yna bydd y rhai cyfiawn yn ei ateb. Arglwydd, gyfynant, pryd ys walsom di'n newynog a sborthi, neu'n sychedig a rhoi diod i ti. A phryd ys walsom di'n dieithr ath gymryd i'n catref. Pryd ys walsom di'n glaf neu yng ngharchar ac ymweld â thi. A bydd y brenin yn ei hateb. Yn wir, yn gymaint ac i chwi ei wneud i'r un o'r lleiaf o'r rhain, i mi y gwneithoch. Wel, mae'r darlleniad yma yn sôn am y pethau da ni'n gwneud i'n gilydd allan o gariad yn dydy. Ac wrth i ni wneud y pethau yma, sy'n gallu edrych yn fach, da ni'n caru fel mae Duw yn caru ni. Ac mae'n esiampl sydd gan Iesu, a'n esiampl Ddewi Sant, i ni fyw fel dilynwyr Iesu Grist bob dydd i ddangos cariad trwy bob math o bethau. Felly, da ni'n mynd i gael amser i weddio rwan, i ofyn i Dduw, i helpu ni i fyw bywydau sy'n dilyn Iesu, yn debyg i Ddewi, i fyw bywydau sy'n dangos ei gariad o, ac i helpu ni, cos dwi'n hoffi gadw chi'n brysur. Mae gen i, dwi wedi bod yn brysur neithiwr tan handi naw yn torri. Be da chi'n meddwl di hwn? Oh, ar y berchog mae'n gwyd, diolch am byd o dweud seren fel nath Corey. Genny Pedyr, ia siwr. Dwi'n mynd i roi rhodd o Genny Pedyr i chi gael meddwl a meddyliwch chi wrth i hein ddod o gwmpas. Meddylwch am rhywbeth gallech chi falle gwneud yr wythnos yma i ddangos cariad Iesu at rhywun. Falle bod yna rhywun dod i'ch meddwl yn syth, falle bod yna rhywun yn sal, neu rhywun yn teimlo'n unig, a bod chi'n meddwl, na i bigo'r ffôn, neu na i weddio dros nhw. Neu falle bod chi eisiau gwneud rhywbeth, falle bod chi eisiau gwneud cerdyn, neu cael rhyw flodau o'r ardd, rhywbeth i ddangos. A pan da chi'n rhannu fo, dwi'n annog chi i ddeud, dwi'n gwneud hyn achos dwi'n dilynwr Iesu, ac dwi eisiau dangos cariad, os da chi eisiau, okay? So dwi'n mynd i roi blodyn i chi gael sgwennu rhywbeth da chi'n meddwl allech chi roi wrthnos hyn i ddangos cariad. Di hynny'n oce? So dwi'n mynd i roi treim yma, dwi'n passion ymlaen. A mae gen i bensyliau. Dyna ni. Mwy fa, mae pizza poeni o'r ffordd yma. Ni. Nawr. Dyna ni. Dwi'n yn gwybod os gennych chi Cennin Pedr yn y tŷ. Dwi wedi prynu 2 bunch o Cennin Pedrs. A mae yna hogle cry ofnadwy yn does. Dwi actually meddwl maen nhw wedi... Nid dyla fi'n andros o sych achos mae'n hogle mor gry. Ond mae'n hogle braf yn dydy. Ac o'n i'n meddwl am y Cennin Pedrs ac wrth i ni wneud hyn, dangos cariad yn enw Iesu. Fydd o'n hogle neis yn y Wyddgrug yr wythnos yma. Wrth i ni fynd a bod yn troed a dwylo Iesu Grist. So gobeithio. Reit, os da chi wedi cael cyfle i sgwennu, os da chi'n dal i feddwl, hynny'n iawn. Ne, roi 2 minutes.
Iawn? Cymrysu. A chi'n wytio am Cennin Pedr yma yma? Sgybych chi wedi cael un? Na ddo. Os ar ei ar ôl? O, ni'n di aros fyny'n digon hwyr, bydd rhaid chi just cofio. Sorry. O, mae'n ddrwg gen i. Yna ni. Reit, te. Ar ei ar ôl? Na fo. Diolch, Ddewi. O. O'r gorau. Gadewch i ni weddio felly. Na i weddio. O da, dyn ni yn diolch i ti heddiw am esiampl Dewi Sant oedd yn mynd o gwmpas ac yn rhannu am dy gariad anhygoel di ac am y bywydau nath newid wrth clywed amdano ti, Iesu. Dyn ni'n diolch bod gyda ni yr esiampl gorau un yn Iesu Gris nath rhoi ei fywyd ar ein cyfer ni i ddangos cariad yn y ffordd eithaf. Diolch Arglwydd Iesu. Dyn ni jyst yn gweddio byddwn ni yn dilynwyr i ti. Byddwn ni'n edrych am bob cyfle i ddangos dy gariad di. Byddwn ni yn edrych ymlaen am gyfleoedd i gael rhannu am byw ti di wneud dros ni. Dwi'n gweddio dros yr holl bethau yma dyn ni di ysgrifennu, bydde ti yn rhoi dy cyfle i ni yr wythnos yma i gael dangos dy gariad di. A jyst fel hadau bach o dan y pridd, weithio dyn ni ddim yn gweld, dwi'n gweddio bydd y pethau yma i gyd yn dwy'n ffrwyth gogoniant i dy enw di. Felly Arglwydd, dyn ni'n gweddio bydde ti yn bendithio ni yr wythnos yma, yn cadw ni, a bydd dy ysbryd di yn mynd gyda ni. Yn enw Iesu. Amen. Amen. A dyn ni mynd i fynd at yn emyn ola. Os yw rhywun yn dod i ddarllen nhw? Oes, diolch o galon. Emyn 852. Dros Gymru'n glad o dad, dyrchafwn gry. Y wynllan wen ar oed i'n gofal ni. Dam ddiffyn cryf a'i cadwan ffyddlon byth, a boed yr gwir ar glân cael yn ddinith. Mwyn dy fab a'i prynodd iddo hun. O crea hi yn Gymru ar dy lun. O deiad dydd pan fo a welon Duw yn chwythu eto dros ein herwau gwyw, a'r cryndir cras dan ras gawodydd neb yn erddi Crist, yn ffrwythlon iddo ef. Anheniaeth fwyd a gorfoddelu ffwyn yn seinio fri heiddiannau'r a ddwyn oen. 852.
Mae gen i ni ffarwelio. Unwaith eto, diolch o galon i bob un i chi wedi cymryd rhan. Ond hefyd i chi, am bob un i chi am ddod yma bore yma. Mae wedi bod yn dda iawn cael bod efo'n gilydd yn cyd addoli. Cofiwch am y baned sydd i ddilyn, mae'n ei groeso pawb i ymuno i gael paned wedyn, cyn y byddai'n nifer yn ni, mae'n siŵr gen i mwynhau y dathlu yn y gwesty draw na yn Pen y Bryn yn Beaufort. Ond cyn hynny, gawn ni ddweud y gras gyda'n gilydd. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fydda gyda ni o'r awr hon, hyd byth. Amen.